Kuralbek Sabitulu, akın, birneşe respublikalık, oblıstık jır müşayralarının jeñimpazı. Kulşılık. Jer jaratıp, tım erekşe pişinmen, ben de üşin, kökten Kur'an sürgen. Kur'an degen, kasiyetti okuluk, adam da raz, bırak mına tüsüngen. Mine osulay, jaratkan jol salıptı. Biz sonu, sizin aldık kanşalıktı. Tübünde toprak ben sırlasağımız, bolsaq da bul ömürde, kanşa mıqtı. Ülgöremde bes barız orında bəli, kei biri kolşılıktıñ jolın jabada, tüsünbeyikşe tätti ömür kolumuzda dep, anıqında Allah'ın kolunda bəri. Sajdesiz, sättiligimde ösüremin dep, keterimiz au imanın, osı rengin köp. Әлі де ойлан, қол жайып кешірім сұра, жаратқан айтқан, жалынсаң кешіремін деп. Иман дегенің, білгенге сөнбеген жалын, күтуге болар, белгілі пендеден бәрін, құлшылық үшін келдік қой мына өмірге, намаз оқиық, сөнгенше кеудеден жалын. Кейбірі бұл, мәңгілік жалған деп жүр, қолда бәрін құрмет деп қорған деп жүр. Арманды құлшылықтан көре алмайды. Байлығы мен бақытын арман деп жүр. Білмеймін. Жылаймын ба? Күлемін бе? Сенгендерге дел сал боп шын өмірге, сәждеге бас тимесе сәтті болып, рүкухсыз ашылмайды реңінде. Осы сөз жетер бәлкім саналыға, кім кепіл, бұл пәниде қаларыңа. Адамның көзі тоймас анығында, құйылса да қызыл құм, жанарына. Құлшылық, анық бақыт, өте құнды, кім білсін, қай күн өліп, кетерінді. Сондықтан, жаратқаннан жәрдем сұра, көрсеткен, өзіңнің кім екеніңді. Тілім менің. Тілім менің. Бар байлығым. Қазынам. Дей алмаймын қасиетіңді азығым. Десе біреу тілің ертең өледі, бүгін ажал кезегіне жазылам. Тіл өлмесін, сақта тәңір өлгеннен. Тірі тұрса, тілім онда, мен дөлмейін. Сан тозақтан аман өтіп келеді, не бір апат, не бір нәубет төнген мен. Тілім менің, тасты жарар тарлан тіл, ақтан берді, махамбеттен қалған тіл. Тілім менің әуезіптей кемеңгер халық жанын қашап тасқа жазған тіл. Тілім менің самал болып ескен тіл. Тілім менің өркен деген өскен тіл. Қарағылды қағайырған қарттарым ердің құнын екі сөзбен шешкен тіл. Тәуелсіздік таңы бүгін атқанда, төл тіліңді түсірмелім қақпанға. Жұлдыздарың, қазақ жән сап аспанда, бұлбұлдарың, қазақша ұшсын бақшаңда. Қазақ тілі, болса ғана қазақ бар, қазақ тілін, қорлатпайық мазаққар. Шындап бүгін күреспесек тіл үшін, онда мәңгі бізді арымыз. Азаптар.